Nyob zoo sawv daws na, ntawm no ib leeg tuaj yug nyuj xwb, tsis muaj dab tsi ua, kho siab ntsuav thiab xav tias yuav tau muab cov zaj txiv xaiv no tso tuaj rau hauv YouTube, tuaj rau hauv saum huab saum cua no tau sawv daws tau saib ua si na. Tus nyiam los ho tuaj saib, tuaj nrog kawm, tuaj nrog sib cog qhia thiab. Kuv los tsis tau yog ib tug txawj thiab, nyuam qhuav yog ib tug hnov luag tej hais ces xyaum thiab xwb. Ntawm no yog thawj zaj uas cob tshav ntuj. Zaj no yog zaj uas noog xwb na, tsis tau yog zaj cob tshav ntuj, tiam sis lawv hais rau thaum uas cob tshav ntuj na. Thawj zaj uas pib hais nws hais no: Zoo lus mog nej lam tub nkawd kab xwm, zoo lus mog lam tub nkawd kab xwm. Kuv muaj phaum laug ces kuv nyob lawm kuv cuam hnub kev mus sib zus, kuv kuj tsis paub. Yeej vim li cas nej lam tub nkawd kab xwm, nej tso lawm num coob num kwv tuam khaib li zos. Tias yog kuv nyam cawv txiv dab laug plum qaug yeeb los ceeb qaug tsuj. Kuv nyob lawm kuv cuam hnub kev mus sib zag, kuv kuj tsis paub. Yeej vim li cas nej lam tub nkawd kab xwm, nej tso lawm num coob num kwv ncaws nco tuam khaib li zos. Tias yog kuv nyam cawv txiv dab laug plum qaug yeeb los ceeb qaug tag. Kuv li tuam es kuv tuam txog tiv tom ces kuv tseem pom tau kuv nyam cawv txiv dab laug nws kwv rab pluam toog kaub voos ncig li yeeb mus nrog lawv tsoom phim teb chaws mus ua nom mog. Kuv tuam txog tim roob, kuv tseem pom tau kuv nyam cawv txiv dab laug nws kwv rab pluam toog kaub voos ncig li yeeb mus nrog luag ua qoob. Leej twg plum ces neb kuj txwm khaib los pub lawm kuv paub, leej twg qaug ces neb kuj txwm khaib los pub lawm kuv hnov. Zoo lus mog nej lam tub nkawd kab xwm, zoo lus mog lam tub nkawd kab xwm. Txhais me ntsis thiab, ntawm no nws muaj ob txwm xwb. Ib txwm yog nws hais tias kuv nyob kuv cuaj ntsuag kev mus sib zug, kuv txheej tsis paub yeej vim li cas neb laj tub nkawm kav xwm, neb tso nuj coob nuj kwm tuaj khaiv tias kuv muam phauj laug los yog txiv dab laug los yog tus uas qaug qhov yog yus tus muam phauj ces yus tus muam ces yus tias yog yus tus muam phauj, ho tus uas loj qaug ntawd yog yus tus txiv dab laug ces yus hais tias tus ntawd yog yus txiv dab laug. Ho pluj qaug yeev los ceeb qaug tsuj. Ib txwm ces yog tias kuv tuaj txog tim toj, kuv tseem pom tau kuv muam phauj laug nws kwv rab pluaj toog kaub voom ncig li yeev mus nrog luag ua noj. Txwm no ces kuj yog txwm uas nug tias yus tuaj txog tim toj los yog tuaj txog tim roob, tseem pom nws kwv rab pluaj toog kaub voom ncig li yeev nrog luag ua noj los yog nrog luag ua qoob, Qhov no ces yog ib qho uas noog xwb, yus twb paub hais tias tuag lawm tiam sis peb Hmoob txoj kev cai ces nws noog ib yam li no. Thawj zaj ces nws tag li no xwb, mam sib ntsib dua rau lwm zaj na.